Сау денджызы былмӕ балц кӕнын кӕнӕ Волгӕйыл круизы ацӕуын Уӕрӕсейы рӕсугъд бынӕттӕ дисы бафтаудзысты фӕлтӕрдджын туристты дӕр. Ныр та ма балцыл цы фӕрӕзтӕ схардз кӕнынц, уыдоны кӕцыдӕр хай фӕстӕмӕ райсӕн ис. Ивгъуыд аз нӕ бӕстӕйы райдыдта кэшбэкы программӕ кусын. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ йӕ адӕргъвӕтин кодтой ацы азы кӕронмӕ. Куыд райсӕн ис кэшбэк ӕмӕ фӕрӕзтӕй цас раздӕхдзысты фӕстӕмӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгаты Светлана ӕд бинонтӕ ацы аз Сау денджызы былмӕ ацыд апрелы. Фӕндыд сӕ климат фӕивын ӕмӕ се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Сӕ рӕстӕг хорз ӕмӕ пайдаимӕ арвыстой, уыимӕ ма сыл ӕрцыд ӕхсызгон хабар. Балцы цы фӕрӕзтӕ бахардз кодтой, уыдоны хай сӕ бон сси фӕстӕмӕ райсын. Светлана йӕ зыдта, мартъийы кэшбэкы программӕйы ног къӕпхӕн кӕй райдыдта, уый, ӕмӕ дзы бацархайдта. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат равзӕрста ӕмӕ сайт Мир путешествий РФ-ы йӕ курдиат ныууагъта. Бафыстон, цас мын загътой, уыйбӕрц, цыма ацыдыстӕм улӕфынмӕ. Дыккаг бон мӕ кэшбэк ӕрбахӕццӕ ис, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди уыцы хабар. Зынӕй дзы ӕппындӕр ницы и, сайтмӕ бацыдыстут, алцӕр дзы бӕлвырд ис, фыст ис, алы адӕймаг дӕр дзы сарӕхсдзӕнис. 20 мины уыдис, мӕм дзы 4 мины фӕстӕмӕ ӕрбарвыстой. Тынг ӕххуыс у уыцы Хуыцауы мады бон ӕндӕр искуыдӕм ацӕуын дӕр уыдзӕн. Фӕстӕмӕ фӕндаг фаг бынат дӕр суыдзӕни. Кэшбэкы программӕ Уӕрӕсейы туризмы комитет снысан кодта ивгъуыд азы августы мидӕггаг туризмы рӕзтӕн. Куыд райсӕн ис кэшбэк? Фыццаджыдӕр хъӕуы сайт Мир путешествий РФ-мӕ бацӕуын, фенӕн дзы ис ӕппӕт балцвӕдтӕ ӕмӕ бынӕтты хыгъд дӕр. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат равзарын ӕмӕ картӕ Мирӕй онлайн хуызы бафидын. Уый у ӕнӕмӕнгӕххӕстгӕнгӕ домӕн. Туристмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн фӕрӕзты 2%. Ӕппӕты фылдӕр райсӕн ис 2 000 сомы. Туристон кэшбэкы программӕ ацы азы кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын бахӕс кодта Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ ныстуаны. Чтобы как можно больше людей смогли укрепить здоровье в санаториях и на курортах, предлагаю по меньшей мере до конца года продлить программу, по которой гражданину возвращается 20% его затрат на туристические поездки по России. Особое внимание мы должны уделить здоровью наших детей. Ведь именно в детстве на многие годы вперед закладываются основы здоровья. Детский отдых нужно сделать максимально доступным. В этой связи предлагаю в текущем году возвращать половину стоимости путевки при поездке детей в летний лагерь. Туристӕн ма ис мӕй, цӕмӕй равзарой фӕззӕджы кӕм улӕфдзысты, уый. Кэшбэкимӕ тур райсӕн ис 35 августы онг. Фӕрӕзты хай фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн фондз боны ӕмгъуыдмӕ. Уӕрӕсейы алы регионмӕ дӕр ацӕуӕн ис фыццӕгӕм октябрӕй дыууын цыппӕрӕм декабры онг. Уыимӕ хъуамӕ туристтӕ дыууӕ ӕхсӕвӕй къаддӕр ма арвитой бынаты. Программӕйы ныртӕккӕ архайынц 3000 фысымуаты, туроператор ӕмӕ круизтӕ. Осенью можно комфортно продолжать путешествовать по югу России с акцентом на культурно-познавательный туризм. Можно отправиться в Казань, Нижний Новгород, Самару, в Москву, Санкт-Петербург и другие города. Отдельно хочу порекомендовать речные круизы как особый вид путешествия, который сочетает в себе и отдых на воде, и культурно-познавательный туризм. У нас в стране сотни маршрутов по Волге, Каме, Оке, Енисею и красивейшим Северным озерам. Кэшбэк райсӕн ис сывӕллӕттӕн дӕр. 15 сентябры онг самал кӕнӕн ис сабиты лагерьтӕм путевкӕтӕ. Аргъӕй фӕстӕмӕ дзы райсӕн ис 5%. Кэшбэкы программӕйы архайы Цӕгат Ирыстон дӕр, фӕлӕ уал ӕй ныридӕгӕн райсӕн ис регионы дыууӕ бынаты. Цӕгат Ирыстоны куыд нӕ фӕнды, уыйбӕрц нӕма сты дыууӕ объекты йеддӕмӕ нӕма кусынц уыцы программӕйы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Мах дӕр нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм, се ппӕтимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм, гостиницӕтимӕ дӕр, турбазӕтимӕ дӕр, стӕй мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм улӕфынц, уыдон дӕр цӕмӕй уыцы программӕйы фылдӕр архайой. Программӕ цы рӕстӕг кусы, уӕдмӕ дзы спайда кодтой 2 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Балхӕдтой 35 миллиард сомы бӕрц туртӕ. Фӕстӕмӕ дзы раздӕхт 6 миллиарды. Арӕхдӕр туристтӕ цӕуынц Краснодары край, Стъарапол ӕмӕ Хъырыммӕ, уыимӕ ма Алтай ӕмӕ Тюменьмӕ. Хуасауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.